Azan atongogbe. Fenu sikahiro. Wenu Jésus li ali kwanta Jerusalem melenya kwansi fi biwa pe ye biedo eni kleklen gan sin aliyo eni ole biedo eni klonu emi do akosuru ma uton ji Nyalo pe do ma uton eni apulo merci maminga Pasi suru mau. Akuluno, yari omi. Tokwe itode do Jericho bono yin zache. E do Jesu bana mo e bo kha tinji do afion sawe Jesu na gbon. Mi pon, e we tokwe itogo. Zache, ya o jete. Do koto gbe na jewende ebe. Koyin to gbe ya. Me kana igbe we jegbe to bon koton we. Ne zache kawa kumbo tu Jesu. Oh, yes. Yes, excellent. Akuluno. Nana dokun chile sin flodo we wa momono le. Nu ka hizi medio na su mon koton tonu eneme o. Tokwe ito na le sodu yiro mesi odonu me. Yen se kwa, nka mo kwa. Ebe yo, when Gambia kwe logbe. Do yen lo mo, Abraham kunka mewe jodi. Do beto vi wa bona akule me bule gan. Ne ya nukutono si vive dido do Jesu gudo so alo ayika chegbon. Ne Jesu si nu cambio de komeyo to chlebon. Ne fenu mauton do kantunu miwebon. Me utun betonu kun bekabio do ni pe Jesu.